The best things in life were absolutely free, but no one appreciated a sky that was always blue, and no one congratulated a moon that was always new. So it was planned that they would vanish now and then, and you must pay before you get them back again. That's what storms were made for, and you shouldn't be afraid, for every time it rains pennies from heaven. Don't you know each cloud contains pennies from heaven? You'll find your fortune falling all over town. Be sure that your umbrella is upside down. Trade them for a package of sunshine and flowers. If you want the things you love, you must have showers. So when you hear it thunder, don't run under a tree. There'll be plenty for taking the easy way out. Got a good reason, taking the easy way out now. She was a day tripper, a one-way ticket, yeah. It took me so long to find out. I found out. Day tripper, day tripper, day tripper. Dins l'univers d'un autobús, dins d'un món del que no esperes res, ningú no t'ha obligat a fer un viatge, però ets aquí, esperant, però ets aquí, esperant, ets aquí. Però de cop i volta focalitzar aquesta cosa de dir tothom t'està mirant.
Yo tan solo recordando la aventura que tuve, la aventura que en su brazo amoroso me encontré, bajo el sabio sonrosado de la mujer mirando al mar soñé que estabas junto a mí, mirando al mar Vivir, morir, Jo crec que... que mierda. I què passava aquí? Dos minuts 44 segons és el temps màxim que un ésser humà pot aguantar sense respirar. Malgrat tot, jo memoritzava aquell llibre en veu alta, bé, ho intentava, perquè el meu germà no parava de tocar els pebrots amb la seva musiqueta i els seus instruments. Però no te vas a menjar molt, ves i tu. Però no només no el fotia clar, sinó que omplia la meva taula amb les seves partitures, les seves notes inútils i els seus pentagrames. Escolta, es pot saber què fots? Assajo. Estudiant què collons estàs estudiant? Clàssics. Perdón. Perdón. La mare... La mare sempre deia: Mare, mare, mare.
La mare sempre deia que seria ballarina.